الحمد لله الذي شرع لنا مواسم زيادة الحسنات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب الأرض والسماوات، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل المخلوقات. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أهل الفضل والمكرمات. أما بعد، أيها المسلمون، من مواسم الفاضلة أيام العشر الأولى من شهر ذي الحجة. Afzol mousomor bútore Zilhijjar foila 10 din. Uba muwaffak, Allar toufik di, zibáye amol saleh goríyore thaim bálar mazé guzaijjé. Uba bála kismot wala, zibáye Allar taat, dhoilla bodhoilla taat gorí, amol saleh goríyore mumikka zibbat diyé. Allah subhanahu wa ta'ala hoódde, ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. Ayyam ma'lumator murad Zilhijjar foila 10 din Allar zikir goron. Allah subhanahu wa ta'ala din ín loi kosóm háiye, din ínor corof, azmot Allah, fodilot Allah buliyore, والفجر وليال عشر. يا من تبتغي الفلاح, ó kamiyab sóiya, salah adde khair sóiya, tijarot goróiya, Allar loiyore tijarot goró, amol saleh goríyore. Din ínore fót hátottú eri nodiyó, khairat bála ham goró, ajor faibálla, fozilot faibálla. Ibne Abbas radiyallahu anhuma riwayat gorédde Nobi aláihis salatu wassalamor hádis. Allar nobiye hoódde, ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله. Allar eçe bicí adoijja din ínor mazé amol saleh goron. Arek riwayat hoódde afdal, bicí afdal 10 din ínot amol saleh goron. Sahaba ókkole hoódde, يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ Jihad fi sabilillah ttu aró hono afdal né? Rasulullah aláihis salatu wassalam hoódde, Allalla lorai gorédde yiánottu aró afdal. Kintu ibá zibáye mal loi, nofs loi neille, kintu wafes no aiyé, cóhid ói giyé goi, ibá bicí afdal. Jabir radiyallahu anhu, عن النبي صلى الله عليه وسلم, arek hádisot hoódde, أفضل أيام الدنيا أيام العشر. Duniyar afdal din Zilhijjar foila 10 din. Etolla salafus salihin rahimahumullah din ínot zainné de etolla, ót faiyé de etolla, fozilot, corof, bicí ijtihad, kucíc goittó din ínor mazé. Abu Usman an-Nahdi, tañí hoódde, tará يعظمون العشر الأخير من رمضان, Romzanor ahéri 10 din, Zilhijjar foila 10 din, Muharromor foila 10 din, ínore tará bicí tazim goittó. Ar uggúa tabií bútottu Maimun ibne Mahrane hoódde, أدركنا الناس, añára lot faiyí de manúic, ítara din ínor mazé bicí tokbir, tahlil foittó de, doijjar mazé goirai fán engoríyore tokbir foittó. Din ínor mazé ebadot goró, fursot buli tari, Allar ikká korib ó, sóab beci óibolla, gunáre maf goráibolla, tokbiror siga óiye de, الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Héndilla córiyotot aiccé de, din ínor mazé bicí mustahab óiye de ruza dóron, 1 tarík toti 9 tarík fán, ar zikir bec foron, zendilla Rasulullah aláihis salatu wassalame cíkai di. Din ínor mazé ki hoibó? ما من يوم أعظم ولا أحب إليه العمل فيهن. Din ínor mazé ín bicí boro, azim, bicí adoijja Allar eçe. Bála amol goron, tóile ki goró? فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. Tokbir, tahlil, tahmid bicí foró. Tokbir dui kisim, ek kisim óiye de mutlok, 1 tarík toti 13 tarík fán, bel dhufé fán tokbir forat tákon. Ar uggúa óiye de mukayyad, nuwas loiyóre baijjá, 9 taríkka Arafator din fojorottú toti 13 taríkka asorottú fán nuwas baade baade bulan awaz loi. Hoj goredde ítara 10 taríkka kurbanor din zuhuror baade toti. Din ínot amol saleh goron. Zeto kisimma amol, jisimor amol asé, nuwas, ruza, hoj, Kuranor tilawot, zikir bec bec, istigfar, nobir uore salatu salam. Endilla ham zinor nofa ar zonor diyo foóñse, sodka, ihsani, ar zonor hajot, ar zonor sasita. Din inot zene fare ene muktalif kisimma ibadot goron. Kurbanor din coriyot óiye de kurbani goron. Afzol ibadot kurbani goron, kurbanor din. إذا هل الهلال. Zodi Zilhijjar san uille de óile, hono zone kurbani goitto sar, ibar uore wajib óiye de sul haça, nok haça, inottu dure tákon. Rasulullah aláihis salatu wassalam hoódde, إذا رأيتم هلال ذي الحجة, tuáñra Zilhijjar san dekíle, hono zone kurbani goitto saile, kec no haçiba, no loiba, no eraiba, endilla nok no haçiba. Inottu dure tákon. Allah subhanahu wa taala añárare din inor maze amol saleh goríballa toufik douk. Allar ibadot, muktalif kisimma ibadot gorí Allar razi goríballa, jannot faiballa, Allar rahmoti. Allah subhanahu wa taala añárar uore rahmot gorouk. Ze rahmotor duara har zonottu dure, Allah zonor rahmote añárattu kafi, ar hono zonor muhtaj no banouk. Añárar ferecanire Allar maze dur gorouk. Añárattu musibot, biyaram tuli felouk. يا ذا الجلال والإكرام. Ó Allah, añárare cánti do, aram do. اللهم وفق, ó Allah, zedún musolmanor boro asé, beggúnore tuñí tarár tole asé de, tarár khidmot, din Islamor, musolmanor khidmotor maze musakhar goró. Musolmanor hefazot goró, musolmanor izzotor hefazot goró, tarár malor hefazot goró, يا الحي يا القيوم. اللهم اجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. Ó Allah, beggúnore ekattha goró hókor maze. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.